Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandegere. Uzito somya bamura bacheko ya mandegere. Sense moya gatatu ayo moroberiga bwitwani iyagetembe. Rero rituko rya Jumatano abotambe etoche useri gochiria rukonga rituko rimanyekanete ryo kurigireria abasubati na abo igo amagana yabasaye korende rituko rya rero nigo turacho gukwanera abana abanyaruka gusomwa no munyaruka ekera agukina na boigo egati ebintu biri agwetera oika oba omonto muno gusobo masubati osomongina okongire igo ase igo ngokumanyanga ninde na abanyaruka ega abo turacho gukwanera na barabo igoro yogokina kwa mwana omunyaruka naki aigesa kubuse naki mwanya abantu umugusi naki amanyete akorera omwana oyo umugusi egati ebintu biri babere bagota bagwetera na boigo egati yebitango na boigo egekoro naki nakiro kikiaberige kubwaterania omwana omunyaruka nande amatukaya aboniga naki abanyaruka babere bagokina asinchira ere engao gose tofauti kubwa amatuko aria amagega aseigo ngobarigania erinde tunyaro sanga na bravo wakire naki ndo chomore biaiga metikero keno mwancho muri na bara buringa abanyaruka aba kibanya goro kaya mbiyamore karibu sana erinde tunyara gusanga tunyara kurigireria obugima ntutaiti kumorikira obugima bwaino lakini nabo mogosanga nakyo obugima bwo munyaruka nakyo kinete narari ari koegeri igumbi ntukikwarore bire tofauti bire byakogokiria no mwese kekero gukina nande bire byoraga ninga onyasa mutukare bose mwana utachi wetera karibu sana erinde tunyara gusanga tuchaka naye Davin banya mwancho murigereria teriao asincherengirano naho kwanire mwancho mutegeri omurigereria were TV ya Gitembe eria ne Davin Nyabuke nguru ase kenyero ya sengereri ega gajuba ward na Kitutu Masaba constituency Nyamira county. Mbona sana karibu Asante. Christine na ngoro kwa Christine Nyabuke Hassan ngoro ase Kisii Central Ward Kisii County. Naki mutarate ebirengo bino bya masomo usi nigora no muntu kwate family. Christine, yes. Korwa Kisii Central Ward. No muntu busongo. Yeah. Na boigo Julia. Ngoro kujulia mara. Korwa ekeka nyaruka na uno. Kwende Bonchari constituency Kisii County. Antu wa Bonchari karibu sana ase studio. Na huyo Davin watasa biria yo ne okurwa ime ya Kitutu Masaba. Ekerengo kya obonega nkayo moncho muri na bakwe buri naki kero kende omonyaruko yo no ibwe kanisa engete mbao kore mirimo no morokiwa nkayo otenina se chinga kiechiga. Okay. Nje of course na omo Kristo nde ngochinde kanisa ya na SDA. Ngosomia skule ku the Presbyterian University of East Africa. Ndo mwako kane ketembeni go nda attachments. Karibu sana. Ekera muchaka dai. Ekero okwarigerira omwana omunyaruka kuna ugukina iga. Egati yebintu biri kwarorire abantu kose ekinyoronki abwate expectations. Ekero omwana omoke experiences chao. Okay. Buna naki nire gocha iga. Korande tebe buna mama nkine tigocha gocha buna gonde buna mbonete ko buna munyaruka buna mbonete kuibeka egere kose obugima bwane bucha kubaga agaya onte yari kabaiga Davini gotira rende ekero gorigerie tofauti yao timeto sono bate brothers area sinka ekero kware gukina onko bate it's either your brothers gose abasani bao abo muramure gose ne class yekemo lakini ngorigererio kwaranga differences inchirororo igati inchira abana baiga bakubeko of course inchirororo abanyaruka bange nigo bagotebiku
bibeke bya ase skuru kera bare ase skuru gari ebinto mbiro konyara bakora n'abamura gose bakwibeka n'abamura bande bagotaigu bibeke bya gose tibanyara koba bagochesa n'abamura ndonsi banyora banyorire bachi gukora ebinto bitari buya egere banyore banyorire gose nenda totebe Christine umwana omuke omonyaroka ochakire skuru ase gwachakire kung'aini gwachakire korengereria naki okonyora abanto bamanyete omogusi naki amanyete ng'a omwana oyo iga naki abwanete kobeka nabo okonyora ecommunity neibwate expectations chiaye ase omwana either omomura gose omonyaroka lakini tiatokanire omonyaroka ase omwana omonyaroka kera aikire ochakire gotwara obomanyi gochari na esukuru nkonyora ore abang'ina sana beta bare bana komotebi bono ase goikere bono iga ense bono ekoenda iga ense ekoenda iga ense egotara iga gogokora iga abo obobe bwaye nobo bamotebi onye kore na mosani onde takong'aina onye gotaete gochaka tochaka bono nkomogaidi bare byake bamotebia ebinto binde ngaki chiaye nchiraika naki ngotera ng'a omwana omonyaroka taribwo wabaibori bweka noyo bwe community sing'encho ke bagotera kero omwana omonyaroka asomire gochiskarie obeire buya ase obogima ne community wakonya bono naki ne jukumu ya community kumuguide konyora ore bamotebiri aye bono konyora bachakire kumuruka daktari wakili yani bakona komogombire enda marieta ama yake mwana oyo arore kikai ndocha abantu amakarete kimbang'achete ninchetiga mbwate ebitabu bakonchiko bakonya uchimoto nase omwana omoke tutebe buna emyaka 5 gusore below 10 years ekero kurikireria naki abantu abange bakwirira omwana oyo igo omonyaroka enchira nira abana abaiga bakobekwa okonyora ng'a ti enchira nonye enchira bakoba treated terikoba the same as the way abamura barabe treated ono okonyora omwana oyo omoke kero agokina ngutakare rende noenere okora ebinto buno gose momura omwe bagokora gose abasani abaiga gotara nabo piasi baye abake gutakare nero okora ebinto buna barabo lakini bono kwanyora esociety teri komoa ribageri gose none abaibori mbare kokora ki mbare komoa ribageri nabo konyora omwana omoke ataete osore momura omwabo osokire na echiombe kori chiagochi eroteba naije naitira amegwati bono kwanyora bamutebiri basubati tari baro bakokora ki bakorisi chiombe gose ochire orore momura omwabo nko bakara chingo nero chana kamoyu nere ni chingatete kubaro tayo basubati mbare kaki bali kubara chingo bono kwanyora ochakire kuba shaped though eyarenge amatukama as for now bagoteba gastiri abasubati na gastiri abasacha bono omwana omoke na bagochaka gokora kende yonsi ase community ya bono mwana omoke na bakwenda uchari alisi chiombe yani omunyaroka rende omwana omunyaroka na bakwenda uchari alisi chiombe na bagokora gasi ende yonsi ya kirika ya manyekanite ng'a ne ya basacha bono kwanyora uchakire kuba shaped keraro omoke that is korukare byarengebo nandi kwari konyora bono omwana omoke mono ikare kuba na magukuru omwabo ona kumubundisa kwara omoke nagochikomenya gochimotwari mbe mono sana na Julia biore yes ikero kwaringe ebintu mbire kware bukani gunga ebine byabamura tagokora ya mbire biebi natwarenga bakemura toko babanene ebintu mbire twara gotebu ebine bimumura ebitokora ebine bimuiseke ebine bwentokora muna nchu muiseke muna na kobo monene nala gotebu gosibe ebintu ni byago mumuro mnoto bana gosibe ebintu esko nawo muisiko bantu gosibe ebintu ase chikoni mumura ndo bana gosa chikoni nawo muisiko bana gosa oruge mumura bana gosa chikoni barugi noroche
ose muntu muna chiombe napa murabo ntego kora alafu musike tubone ntego kora muntu minga munebo. Lakini aena kikwari kubirira kero kende kero umwana. Njara timbirire tu bya koreka maene. Kwa sababu njendoche anya no mumurango ragerare. Nketa korugera ani ndoche. You're a human being. When talk about the necessary things, so that anya njino mesketing yo so kwanyo rapa muraboka no roche. Koi kana muraba koregas koi karagere. Koi karagere koi kakoregasi. Umete yani I think it's a role yani kero muntu bone to kora. Aba muraba ari gotebigo gose kero bagukane bomba so jikoni kiagera no raroro. Lakini aye kwari gotebu atichingo gose gendo olisi. Kokora kwari? Abuna kolga lakini njendoche tupento kora twesi gasta ninje at some point I was willing ntebu ngende nchendisi no we nere nchendo nyore ondugeire ko nje me I don't believe a woman is in the kitchen only like toko pera chikoni no roche. Lakini me I think hiyo kazi fai kunini kugawe tini ya vijana ni ya wasichana kila mtu anaweza fanya. Ase kikero muntu arakorire mirime kiagera kero muri tutebe family ne bwate abana bamura ne bwate abanyaruka moko bamoko bwatira no masi bebinto mwakore ekasi ya nyumba nende mwagenda mwezi mwachi gokoreri yegeti bura bono kugenda korise na korema toko konyana. Lakini I'm saying now toko konyana but I feel kukwa like specifically eneo muiseke in case I'm not there umumurana bago kora unaona. Mkwagwate chindoto like at what time at what point in your life kwaigeto gachaka batebanga nche ntagete nche mbega ndi gwachaka tukumeni oganza gutware birengere yebinga nche ndaga niko bo musubati orega nche ndaga niko bo mwarimu ndaga niko bo murani muna tokonya kora tokonya kwa baba nene nindo chumne bintu bire yani muna muiseke you are not allowed kukwana just because unajua vijana kuna vile wanasikiza unaona msichana unafaa kutulia unaona. Lakini mimi kutoka niko mdogo so hiyo kitu ilinisumbua sana so I said nikikuwa mkubwa I'll want maybe pia mimi nisikize sitaki eti nikuwe chini ya mtu kitu kama hiyo. Unataka uonge? Yes, I want to be heard. Ndiri kwa manyitenga you have powers umaite kaya okina ndro kanyorora orotu ngakinero nyoletenga no kwara gotebutora akora bia tora tukware gukumia sinchongwa manyite ngakinero wacha gatukorengereria ebuka kwa manyana ki ikaga na bongo chaka miaka kiga kana na chaka te miaka tebe na sete boarding na ringi miaka 10 ndo china chaeto kori kwendi kumanya ambona tokere ndo mnikega si niambiwe eti fanya hivi like Mbio mana sana Christine ndiri kwa manyitenga ono na ikire asembona tukumanya ngo bolma wana na kibochi ko bako chikosi tutara ikira se na chakire tukumanya nabo kanyora kwa biro muntu munene otamite no ine kiota itasubuga na nabo kanyora umuntu aromoke lakini akoreteki ochakire already ochakire kumanya ki atagete so nchengo teba age definition teriko define umuntu ki atagete azobuga lakini asokore uko tware birengere byo muntu birengere yes birengere when ntebuya buya kerana renge class 6 hapo already nilikuwa najua I want to be this kwa mkubwa. Mbia mono egati ebintu biri byakogosete gose ebintu biri kware kuobwa byale kwa trauma koromoke. Mbere ekintu nawo wete sana yare gonchando bongo nonye specifically taringa mintu yare kwa happen but ebintu byare kwa ngobo sana chisege chege nkango ngobo chare ana bono kwa igu umuntu nakoreteki ose umwana nachite gusaba cyabu okay yatakabe okubwatwa okubwatwa kora kuna obwete sana mpaka no nje nale kutakanta nako sigari gusogota cheruse that one bona kwanyora ose umwana uchire gusingo chai kwa igwa ekesiki ya report uko umwana uyibiru
bono naogwete sana noe nogosoka iga njugeka narenga kobwa sana bono nare gotaiya omomura ominto osae na omonene tokwana gotara naye bono katika harakati eywo ngachaka konyora akontaitia kobwa nganyora nachakire gobaka mufiasi chiane nkobwate abasani kero kine bare gweteraye bona mang'ana agenda based violence kware konyora ng'a asumu enka yabo nera aroro ko sha kwaringa experiences chaona abana bandi abange ngakiyo tarikare mono rino lakini family ni chinyinge and I had friends from those families barenge gwetera violence kwanyora gosia baibori bachiro gose bonse nkonyubare kutumeka barama bugu sana echanga ono kwanyora bachire abana bekaranste gosoma bare bachakire kurwana baita abana bose baragwa bunyene barwana umete family tabwati murende itari kwa abana pichangia yani bona kwanyora umwana uri obere traumatized nkintu minto no kabantu bakona kurwana no bakona kuwa lakini jijirani chetu sebasani bane bana kukaraki nana koibara bagatera use nana koibakura ono kwanyora umwana uri uchakire kotwara stress yes na David umanyete nga abana ngutwara bari stress aye imyaka ngakikyo kwenyoranga watwarete ibintu bite byari kugucana koromoke okay abana abangu konyoro ri bagwate stress for example tutebenga umwana nuri skuru halafu korore skuru mari konyoro ri tutebe ngo mwana uikeiro monena ke omuisike uchakire tutebe korrirangi kerare skuru gari na maeta biburi baye mbari tutebe bari bago kurwe konyora wense okonyora wense konyora umwana uyu ochakire korengereri bono naikire stage konyara kubagi nkororera alafu konyora bono ninchikote mama tabwati pesa aranga nchikogora rinde buds konyora umwana uyu ochakire gutwara stress tabonyore goche skuru tagoche kwenda skuru gakorera ngira nditabigeti konyora ochakire gutwara stress no ari ngagari tari goche skuru bono konyora kera gakubori kubono for example basani baye bomira nene baraba kuburi ngange utachite skuru konyora ngobo ari kubahereza lakini rende nabako batebi na ekero kurigereria egati ye bintu biri binde byare gukoga sasa bwe makira kende omunko abwete bintu buna abasubati konererwa abana bakebuna ke Christina ateba okonyora abana bakembaroro basacha mbali na baro basali gitemetu konyora oro riro mwana iga oteboyo oyo bakanje mubwata sigite konyora omokembire kere mibia kari guchi skuru onyari de kobaga kumutecherense bono mwana ori ngutwara stress asinginjo bono agoteba rende kingo chikochi skuru rende musacha ori na kandoje nandire netago chokombwata nandire rende anyoro uchakire kuobwa na boigo asinsemo ya masomo inchiranere kware kuobwa kusikwanyora ubwate anxiety rina kero kende kangoboni gana akolje kusininche ngore gutwara obwoba bonda asubugima bole busyo okay kubwatikana muna inche ngorige rinari sana bantu konyora bora abasubati abange konyora basomete konyora umusubati akoroku gose no munyagitari ari umunyagitari gose umusikari bano kwanyora kerore skuru gari na ngotebore na inche ntagitenche mbegenteke konyora bagoteba ntagitenche umunyagitari of course kerore umwana ngubori gore ngitagitego chakoba konyora goteba pilot gose umunyagitari lakini bano kore skuru gari konyora ore nabo ko work smart ochogo achieve egentike kwanyora ko bagoteba na Christine tukuriya sense mwene ntubwate bono amangana buna ogosaru ko mwana omunyaroka nkyare gokogosa nkongosa kiare mpaka ninyorete togosoa is it anti-FGM campaign
Turabakia iga turera class 3 abo roche tware kumerana abanyaruka tu abake and some adolescents. We had musubati yete twagachire mwai musubati uyu otate yani twagwate twagande FGM kabana no you can imagine akasingeni kabana ono twagachire mwai every Sunday sinjari ngo mu Adventista Sunday maragoba mucho mwane sana twagenda ono mo onkonyora bwe bangete osibetie bintu chitero chotenya te ukurete sana ni iguru ekonyoro ono twagachire kingene twagaitiru nande nawe iguri okagenda personally nche na kinete na my grandparents most of my time no na brengi na barabo ono nagachire iria tayo asenge njo na bate biasara ga dukaiga arenge pwani ono na manya rero ochire chiro ngoira nario kare ngoja nanyora gusochire ombori ngayokoro na mutai asege ochaka kontai wana asenge jere tara twara umanyu chaka kontai kwagenda gabo nkiwacho okoro ngo gatebya kende amutai inche na yuko genda oro ono ngachaka kuba aware na FGM tarigento kia asenge njo na kaibule mwana umunyaruko salire tare okara useninki yani gente ono kigachaka kuongea lakini I think Christine ikiruguriye miaka yao gochi amotukayo bado abantu ngokore baringe abanyaruka ngusara baringe asichinga kecho you had friends bacha bagotebinga njenetire stage ungonta ibaringe bamina ukubori ayerende kumeteri swali ikero umuntu akubori ayerende nerikomo mama tai kwa tai no eninje kwa story kwa njene sugu wana kwa story lakini efieringa kero umuntu akore iruga idata bleed to death ose tari kuchi yani eko nkorete chikwende chinyinge eubwoba wana janari mukendo kwanza kiara kongo mwe kabisa niyo ku bleed wana mchaka kwa boli nda nede nkorika onyore na ite ya manyinga na akule ngo chakomenya bugimo bontete uchikomenya uchimuto teba yayo jabago chabante paka twara tabani chimuto kago chabante kwetereti santa me ngende ono tukana ukina hiyo do ilikuwa inaendelea asteyo Bible gosonya ore ya mate yegeteka gotebinga mtota kete osaro na ikoteba at some point my grandparents were for it wana amenyetera barau lakini my parents were against it saying it already barabuono were civilized ono ikawa ngarra ya retre conflict kiti kati ya barau ya abiburi bane na abiburi babo bateba yaya ntundu tete munyaruko tasariri kaiga bateba mwana usino yoito ono ngarra baguvutana nje kabatai nje buno muntu munyana nje ose muntu kogerera ye jinakanire ono abagakora story ekaere iko lakini rende the fear ya rengoro sana ni bleeding sana na ande bono kwara utebunya tori gusaru tori guchikunywa koko boma ni toko nyoma ustoko nyora no yambana yani baringe kwara gogoso bari kwa abantu ubwoba lakini abana barabura abana umwana ate nje bono intanyoro umwana usenje no umwana naho yaringe lakini rende I thank God cases ichiro ichiboni ikanchiri gokoreka buna yare gokoreka chinga kichiri mbona sana Julia Yes. ahenkware ko bo akindi yosinga aba sani baba bacha bate aba basariru kware kwa gosa Kwa sana ringi sana because like ya ringi ni kama mandatory like kila mtu like mtu akishafanya kero mjia banyaruka hapo goka amefanywa hivyo like ni kama ni stage so wanakuja na kuuliza Irene unaona na wewe sasa unashindwa kusema juu hiyo ni kama stage alafu alikuwa anasema ni kama like ina reduce the urge so utakuwa na urge ya wanaume like alafu kusanga sasa hiyo urge itaenda chini alafu hutapata mimba za mapema unaona so like watu wako naona ikiwa necessary sana kwa society. Sasa mtu anakuja na kuuliza
umefanyiwa like uko na hiyo fear ya kutosema kwa sababu ni kama rite of passage. Ni kama kila mtu lazima apitie hapo. Aye, bono kwaringe ko yeitaba like nkoigete ngakio gote gunga bona matukaga ikire ubante ko gosaru abo mwana abo musubati. Ilifika my grandmother alikuwa bado mwete mna baba abana ba embasare tu nkina kibona ateba mpaka umwana wengu so como stoera nabara chiru atagoche awata ngosa bana bane embasare tunano bone twetere noroche abe puri nabara bunoroche basomire ngokana bari bana batebe gentekenekebe nage koreta marwaire na umuntu go bleed to death nini noroche alafu the tools wagotumia saa zingine hata si safi noroche somebody can get maugonjwa si ndio. So my parents obviously mimi ni mtoto wao wanakataa lakini some my grandparents wanataka I don't know, lakini ilifika point wazazi wakabidi waende na opinion ya wazazi kwa sababu wazazi walisema si ni mtoto wetu. Mbona sana Davin aye ase stage ya miaka umete gucakira miaka gucakira 5 iga waka 10 abanyaruka beke gori ki kware ko ibuna ki ntu twachire iburu umete abanyaruka mbagwa ntiko ko iru iburu ahengi kware ko irere ngane yebuno mwana. Okay, nje ngowa naringe konyora abantu batayunga abana boya tote for example December yaikire kwigwa abana nguchi bari gusarwa abanyaruka konyora mwatayigwe sibi omugani ngochari lakini nje asenje nje nagatamira sana yabangu yikinga kiyu natama lakini bono togocha kubishana na baibori rende nyonya yaringe illegal togo bishana na baiboro nya batevire yaye nimo lakini nje naringa against na ekero tokurira sense moyende waikire bono stage ga adolescence stage iri utamanyiti otemanyiti yani uri confused na rio gukina wanza karoma biro go change bono wanza ko no monto maneno musibati na kikware ko handle. Okay, nje kere na chake tukukina ngusoka na ringi sana konyora gose wachakire ko kante wachakire ko ama pero ansire ko kina wabiro uno musubati konyora asinge nje yobo soko ungwe kumbole igoteme ko bisa yani ungwe kumba igari ndoteme ko bisa lakini bona asinge nje kero kinge ko bisa kanege ntuge ko chatu lakini kwanyora yo manyene nkwachakire gusoka ngosoka guchiga lakini kwanyora abangina bandi bachakire goteye ntekinomo takunya gusoka tarobya nekiro kurigira abana kiro bari stage yo abana abuno munyaruke kirekire myaka uchakira kyanda iga gucha kobe teenager yonsi iga nguchire yara mukongirake ame muna samonchori yago korekana amubere wo munyaruka ngiye kore to bwo bakige baso muisko oyo kina egento gekore to bwoba neringa tutebe egento gekore to bwoba so mwana munyaruka neria konyora uchakira chakire kwa mugose gukina konyara ari kobaga kobwa asinge njubone ebinte bimbire bigania sarere umunyene ga guchaka kwobwa gose kwanyora mwana unyekera ikira adolescence ochakire gutware tabigete yani gusa guchaka kobo mwenenu kwanyora goko mutebieke ere ngo gotebia ari guchiga iga goko mutegende guchanjire yuko chiteringia era atagete ko tema ari gente kyo komukani atita ateme amani na enga kieyu no bwate chindoto norigeti kobo muntu munaso bugima bwa norigeti kobo munyagitari umwarimu umurari uri okorora adolescence and your dreams. Okay, bigante ba according to me kero monte ikira adolescence ye nyonye kabwate ji dream chae bange babo kero ba ikira adolescence mbari konya ko ba guchikirane asinge nchongo nyoro uri bano muntu yo kera adolescence na atageteke gose na atageteke kwanyoro ngaini rugochigabu tote for example oirwenda abana bange kero ba ikira stage yega nali ba konya ko ba gusarika bono kera sarikire dream yae akure
tutebe for example konyora ogosareka nering'ana getomunyete erikong'usana ane monase omogusi omwana oyo asarigete nkiye kigomusia akorigereria oteba gusabang'ina kero kwanyorera abantu bari gikundi bakogosi omwana osarekire kingi okay okonyora omwana ochakire for example onye kabwate yange enene atagitanye koreba ensinini era atari gochigari ndaiga akobeka yange ensinini gagotara gochigari ngoro rware n'omonto nagosacha nabara burende kagogora kobegete yange nabara kumbatongire buna bari onyora gakubwata gochigari nabara wakeboko obaire ngora kero akubwatire gochiga bono omonto ogotachire insa sing'encho kwabegete yangenge kwanyora okoire gosoboroire gose okoirenda kero akoirende yiga no kero ore nende yiga ngochiore yani tori konyara kogendera n'ebinto binde tebe yagosibire kwaberire nga gokonyora omwana tori gochi sukuru bono kero otarachi sukuru orochi nochokera n'echi dream echi chiago chindoso chiao chiaranyorire gotantana chiasaikire iga Christine nkwabwate chindoto nobwate amaroro your visions ebinto ebinge kware korengereri kwamanye konyora goikire stage gete yani tutaiti bantu bagukwanire tumanyeti nonya naye nkikegenderete wenene otegete otebereria abantu ochike nonya abaibori ngoikerere nande sana chindoto chinyingi nochigosarikirago nochitaya chikorimera abu no konyora bari main switch bono kwanyora omwana nababwate endoto yokora egento gete lakini bono aka omonto narure ime yaye omotei yakora yo kora iga buna ngogotei no kwanyora oyore ime yaye tari kumugaidi buya nere bona atete kwegaidi buya katete kwetebereria inchi bona abere omonto monene chibusentete okora iga ntete okora iga sana adolescence ni ebwate challenge chaye na kero kwanyora uso mwana wikire points uchakire korora amunjureria asumubiri ono konyora uchakire kuba munene ono ngina na mutaikende akoterina yo kwirigereri kosina anono mukongo asibu gocha bwasokera kuru kwanyora omwana ubira uchakire korora amunjureria asumubiri oye umuntu isika osaka muiti kande iga kamatebiri biyore okorekana buya na basacha bande buna Davi ateba njira neira baro bature ono kwanyora nere ochakire ote omwana ori okorekana buya muntu tagoteikende ono mwana oyo iga amagana ali buna bakona kumotei omete ebagaste na bengerie gari akomweneni oye koirie gari chikobe ku pressure osenja kwate pressure ono yabeki ono gose yabeire buya kwanyora omwana oyo iga amagana ali akona gotebu amubindiri omotu ono ngina namotei genda origi ching'eni akomotei nwe naye genda origi nche tindi gochi genda okore gento gete tindi gochi nwe naye kora ono kwanyora omwana oyo iga obwenenu bwasoire omwana oyo ochakire kutasika abantu ono ene kanisa tari gochi otigire omwana ogachire kanisa ogatairie buya kwaya otigire tari gochi omwana ogakorire buya amasomo ochakire koirana maega agochigoterina iga sekerore tego oyo ninche abwete mpaka mama omwabo kene kio bagontei yani bono omwana oyo iga otwaro omotu otwaro obwenenu obonge oyo bana ki natagete gochikoba omonyagitari motwari bono mete kero pride yachakire goswa ebinto biri kware korengereria bikwirana maega y'omotu tori kobia priority bono kwanyora omwana ochakire kumusa maega kimasomo ochakire kugwa amatemu omwana ogaetere buya omwana ochaka bono osirie focus nandi bono kwanyora ngoikerere yaba bube pi kero kwanyora omwana oyo iga nabwate amaroro atagete goikerania ase obogima bwaye kwanyora ochakire kung'ainiru ere n'omorembo ere yani muntu tari komotei onde tayo bunaye ense eye engima koro yagatongetu naye bieka kwachire buna ore iga naye rieka riarure igoro kwanyora abande bamong'ainire bamotei karatema noe nechuanga omwana ochaka gotema igo at adolescent stage omwana ochakire kuba omorebi gakoenda iga amatuko abere atato
kwanyora ukoreki onyora usina amarito onyora amaruire ono mwana oyo ibo bugima bwaye bwasareka lakini nakingo tayaba boniga at this point abaibuli baboniga nabaya kero kwanyorira omwana gusekwa gwachakire kwenda iga siku hizi mbali kwa bwakinde ngogote ibale lakini nandi kero wasariri bagote yabona namagosa uchimutu atari magosa onae nani ngogote ibale ndungu kwatoro neri bagonyo konye kwa bali bakare una kwanyora umete gwatigire skuru bona ayo ngobero uri siko kariki ore omwana ubu usi boishughulikire nandi kero kwarware kwanyora bono dikaro umete yaringiga omuntu urwarire none bintu byaye nkano none isanju kulira tabosa kurwari ababandi ono kwanyora uraka mwana gasinini at adolescent stage wachakire kubekirwe ibintu byabo byo kulira kana wachakire batayugwaye ai ukubera gucyari abasani bahutigire ono aba baboniga unlike kare aba boniga they will accept they walk that journey with you nande lakinganchire teboniga baburi baboniga bako face ibintu head on muno mwana ba oikire stage gete yo understand ibintu eba guchaka komote ibintu kurubona uchimutu kono mwana ori na stage eri adolescence aguchaka kuenena na amayete na ki this is part of life lakini renda na njembata kwebeka iga ebintu ebi stage yengwetere bona ari kwanyora neba ngumwana oyigo osoye bwebwateranire na bakumutiga anyo akonki omwana oye nandi bamwiranie school because abaibuli mbari bamete nga konyora omwana atari omwere bwobogima you can have a child and still pursue your dreams Julia nkoigite stage eri okoranga abantu bakwenena mubule akabatento kwaranga gukochana ukwiranire kabisa ngakinero omuntu ogoika adolescence kwanza lyachakirega omwana akwenena kabisa omugore akamutegenta akora mama abatamaitikende akamutehange omaite ani okwanyo komaite kenda ange utariga mno one type no doche lakini the thing is tukunata kubaigwe sauri because umepitia they have the experience lakini tunajua adolescents naro watu mtu mumo ataki kusikia aro chenero bono naro maite lakini mbonsi bagutwara mitu myo that is by the way bagutwara mitu myo ina depend they are bringing no chumno kale tu mwana kuna ule mzazi sema wazazi wa siku hizi Esther nera akore rob mwana akomotai from akiwa mdogo this is bound to happen if you can some stage get in life something is bound to happen no roche when I'm bringing you ukonyora mwana ani aisigete tokonyora mwana kurana ndi moigori I think so what depend na bringing amangana body shaming ometaho bakwanire ngekero umubere okonyora umunyaro ko hansire coffee nchiragete ndete go describe lakini enchira nero okonyora kamwana akaiga umubere ochenjire ari bwate myaka 12 abo lakini bono biri buno umuntu omonene kwanyora singincha abantu bakumurigerera gose bakumuchenja ochakire gutwara ubwo buri ochaka kwirana ari utaka korora kana kwa udavini aho tebanga ni gugutaka kubisora bike no ego tieri ndege kubangero kana kiagera gyasoke bone society nero no chimnere na the moment uchaka bubonne yukwende umubiri ogo nkoboro monne alafu mno konya gweta abantu nabaro mko point bare out no squeeze kwa bero monene squeeze comment no roche egente sometimes wakora ko ba insecure sana nene aso gweta imagine gweta sekro mundako tai obero monene na plus secretary gento narete korukare nona egente kenyiboniga we are adjusting na kekindengati abantu bakonya koyibisa yani barajezoea na asense mo ekero tukurigira matuko yobocheno yomusubati naro nkuchiari areto muchando ase nonya masomo yo mwana oyo iga gosena marorari abwate ekera matukale matangani kigima kabisa nkorete in the early stages you see okaro achakire korore kwenda umutenyi umwana ego chana mood swings saa zingine okoro mwana saa zingine autora some behavior yenye haikuwa before as a girl noroje that period umeskester nerago behavior yenye akwa na behave before unaona
Na pia saa zingine unapata msichana tari konyola the sanitary towels. Noroche. Because ako ase kwete background akoru ere so ni Resanchio. Kuna saa zingine unapata mtoto anatumia blanketi nini but ilifika point yenye the government walikuwa wanapeana the sanitary towels bure. But nowadays sioni wakipeana though. Lakini asa mutukabo angoiga kagerite nga abana abangia abanyaruka abange ngonyora bari bitamba byo gocheno ngonyora ringi byombe mbire byasona ni bikobwatoka nanda abayibuli bono bamanyire naki ikini gento kere kebonete kwe priority iri bagari umuyibuli ase amatuku bunayega yo munyaruka gosi umwana oyigo munyaruka ochakire o feel abantu bakumochongo kwarorira umubere gochibosi gwaichere gochimayewa paka ayo monye no kuraburi nga kingi kegenderete rivagari umuyibuli ni amate nonya friends interiria sokone kimna torachiko feel you are odd. Yeah, ndoche amate eko play a big role in that, and plus aba ibori bago na your siblings, because upon to go take to normal, you are growing and umuberogo it's bound to go change. No roche kware gomo keboni yankoboro monene, you are becoming now a lady, you are a girl koboro monto monene unaona, and it's normal. Think to kufanya feel shy unaona, it's normal na unafaa kuembrace unaona. Yes. Na nande nkoira na sore bono to gochakira mangana yebirengerio na boigo gochaka relationships kusigoto gochaka utwara obuhanjani ti boyfriend mapema emiaka nere goika kwanyora na kino nyirayo monyene wanza gutwara ebirengererio bi naki na biro bi omuntu abonente ko bachinga kicho. No, so forgive. To created in such a way, you need another person. Ndio saa zingine you feel maybe usifeel lonely, maybe mtu mwenye anaweza kuencourage, si ndio? It's normal. Mimi naona aba hivyo ribago teba it's an abomination umuiseke konyoru a boyfriend at a certain age, of which mje opinion ya neneri ndio tupomenta ku encourage because it's something that is supposed to happen. Unaona hata kama at what age au mwana uyu iga nonye nayo reso gutwara no twara abana banyaruka imyaka kiora arigereri uguika gokonyora ngochakire gutwara agasimika yo chakire gukwana no muntu to kumubori pingo mubori ngopo guide singenzo mwana 13 years ne bokiniro mubiro okorenga iniro gusoko bwire to kontinga ayebuno mwibori no seke ekero ranyoro mwana yagwate boyfriend arata gote ikorritangana nyaga kobete, lakini kama onye mubata close relationship na wako gote norote, lakini in case njenyore na bwate na hakuniambia ndakuja nikae chini tingo matainga atufai kufanya hiyo ujinga mochamu karansi nsema tevi it's normal, lakini at this stage of your life ubanza go focus na masomo kwanza, ikifika saa fulani utakuwa na boyfriend unaona si mbaya. Na abose ogotwara boyfriends wakati mwingi okonyoranga chi relationships echiko chia failure waikire miaka watabire singincho nsende college bono nabo kiagira mwiburu tayo korene tegari ani bono no manyete naki ebintu mbere mbona tokora na mbere ntakore lakini konyoranga chi relationship konyore kwa umera na bande bikone byoka ebitage muri na chiro chinga kichira nyare ko successful bone kero kwa biro musaya. Personally njenga ta you see norochin uneva nchua get out unaona if it affect the way you view yourself norochin umuntu ndinaro wase relationship lakini nyiteri ko bamnata gete acha ko wait na kiwononde siji nini kwa nini ikuwako stanga ancheti lakini the thing is unafaa kuangalia usebe like ni shida ya huyo mtu, kwa sababu kama huyo mtu angekuwa tuseme okay mentally maybe something unajua kuna mtu mwingine anafanya, lakini me I don't think it anafanya tu naomba like I think maybe ni trauma. There's no way unakuwa sema mtu ana date watu kama 10 aje sasa. No, I think hiyo ni trauma. Unaona sasa zingine I think ni watu mtu anafaa kujifanyia kazi like ufai kujiblame. Igo gutwara okero konyora omo nyaruka omusibati abate partner staffing trauma
Yes, me I think it's trauma kwa sababu Usinichi abnormality. Either way. Yes, kwa sababu as a normal person, mbona usikuwe na mtu mmoja msukume muone kama itawaka, wewe achana na huyo enda kwa mwingine, lakini mbona ubebane na watu kama 10 surely. A relationship inaweza kurechi ndoto chao. Saa zingine pia juu sasa sema mtu umekuwa ukienda from one relationship mpaka next na aziwako, unaona? Sasa zingine na kudrain, unaenda into depression. Uko into depression, you can't work on your dreams, unaona? Sasa zingine unarudi chini. Yeah. Christine. Relationship wahikire miaka eri omanyete ng'aki boniga nonyo mwibori ara nabakorigeretie amanyete neki oyo ari wanja ching'aki echiga nagenda mbuya lakini kwanyora iskari Chiro dencha. Omaide. hasta iyo goche Into buna ba Africa. I don't know. I think in Africa it's the what the problem with sana sana. We do things to kore pinto mamincha. No me. Ono kanyora. Ndio bwana takosoma na ndio ko focus na mapenzi. Ndio bwana kwenda ko focus na mapenzi. ndio wikire ng'aki bwenda gusoma Bono nalio Mapenzi otete time. bono gochaka gusoma serious gusotete kore bintu bindi. Ono kwanyora ase na roche online baba tayanya. Wakati ulikuwa unaambiwa usikuwe na mpenzi, ulikuwa na mpenzi. Lakini saa hii mpaka kero mwibori hakumiti ng'aki saa hii wakati unafaa kukuwa na mpenzi, unatuambia uko single. Shida iko wapi? Ono kwa sinyu, yani tokore bintu reverse and clockwise. Liba tokora clockwise. Okwanyora ndio bwana te kosoka. Turukunwe nyumba aine birobwe mugwate bono nalio compete bono ne birogo nyumba ne chisani totete kosoka gochiande nje neigete icharo tigandere neigete point yeyo ndari ngosoka kuru nyumba mpaka my mother was like mtoto akosoka uchibara wembe gwake wabere nyumba bano yani even my friends tuagachire na barabu egas I used to work bono ngoende kasi keronde off na katwede off a weekend bago chamara goba banyora nyumba koi bako uli mamu ntona ki ebiroge bino abire nyumba amutebi ono bantai ba mtoto agosoka na kuchipara abuga kya turanyora no emuntu ko utakyo korokpa batai bono na arosi. I remember one of my friends alikuwa kijana alikuwa ndaina ki ahebona siwe kiri kwa we retired veteran señora ki amtoka kingi nakon andai bono totaiti mapenzi totaiti kende ijota hataget ririo kwa gota butike nalikuwa alikomnyokana na nalikuwa alikomnyokana woniga chinga kichia uchikire totageti na kiotageti nje ena batai bono gaki into tumaeti nabo twabira Africans na botorigo na kirene togocha twakora but what am I trying to say? Do things at the right time. Kero wate bigu boniga nenga kiyo yo kubwate bitabu ayasoma. Aba saja mbari school gabo. And again, obuya bwa bari baboniga no ena abakarengo gote ibaringi. School gabo ebinto biriga. This is what you will expect. Heartbreaks in jiro. How do you deal with these ones? How do you deal with this one? Kere heartbreak ya chiri na kyogo deal nayo. Kero gwatigiru na kyogo deal nayo. Nande most of the time kero kwa nyoru musubati otigiru kabere gatatu nko moere trauma gete. Yani ngo chakare go stigmatize no ene romanyane. Nki kyagera go se relationship yeta waki na tigiru kabere na tigiru gatatu. Inchenga bwate problem. Banyoro mwana oyiga umusubati uyo moke ochakire kwiburia maburi amangi. Nki kyagere bintu biko kwa iga nki kyagera kikombera iga nki kikombera iga. Kwanyora it's even worse. Kero kwa bere umeji establish ayo manyane kwa bere independent, you are working kwa hikera ni chindo to chiao. Now you want to settle down. Kwanyora tuwa tiboro muntu. Ono kwanyora pressure ya biburi ne society egugo chanda.
uchigwete iga kwanyora kamwana gasinini kwa mirimo isonde ngabwata omwana nganyuomire ai bono bamenya kubona ki aitoranyora no ni chararinde likobori na kiokoro you know igento kiri kebe kabisa it's even worse omete abantu bari kumanya the terms omuntu agutumika amang'ana naru omuntu aratumike userie tagete erabuye mbi aritumika gochasure lakini onyora aritumika gobi ono omuntu akubori na torarona ni chararinde lionse ono mwana omanje gochakwe bori bono inje ni charambwe togotwara richara you know igento ekio wabekire igento gete kebime yaye ekwa kumbuli aitorarona omuntu ndi wensi ukubona ene rieta ono mwana uye gochakwe bori enyewa njenje ngabwata omuchana inkinje ndarakoreki ndaranyorera gochwachi korigereri bari mwari gosumbwana na barusi bari pobwate bansi banyuomire na ebieka bono nande it's even more painful kero kwanyore those partners kwabwate bonsi bakateki bari in marriages andi chiko wake chiko wake kwanyora bono even your friends go say your parents bacha ko go judge maybe you are the problem. Miona Davin ase ekero gwikire stage ogotwara wancheiru bono ndete yo ukobori no twara umusani lakini kwanyora no bwate chindoto chao na inde abasani abaiga ono chiate break chachaka ayibuno mwana umusubati okay zitigante biga omuntu kera aikire chinga kichio kunyombo sichio kunyombo era tiganyomu lakini bono konyorora abande mbabwate dreams chabo konyora omuntu okorire college use university lakini atagete bado comment amasomo aye gose kwanyora naye twati break asigite tata itikuigura nyomu gose tata itikuigura ya musubati bono omuntu toja kumu advice asingenchere bona akorora abakungu bonsi kobabwekaine to kumu advice lakini aso omuntu bate personality oroche mbuya omuntu gotamuvone kiagera aso bugimobwiga bako otware na reri yogwete niraye bwika bakabwe anje ikiagera bugimo bwa mbufana tigotena singencha abantu barura aso bugimo bwa okay kero kwanyorire at break aibono ikaranza itaka mkutana aibweka ama yani onyari ko korengererie ng'ani eriagerete gose mugatikana n'omuntu gose iki kiagerete kere kwiyitira akamukutana aye korengererie iki kiagerete gose maybe naye kwarenga omochando onyare koba kokorekebisha kere gogochikwenda ase relationship yende kwamanya buna okohandle ebinto ase eng'encho chat break chiro chinchirororo lakini bono kobwati ng'aki okwibeka mbwate abasani bare maegaiga ekero ase ekero bagoika bateba ng'a omonyaroka emiaka nere goika tari ng'aye bono n'omwiseke tori single bakorokane married bono omonyaroka kio okora ekiagera nobwate chindoto oikire kwanyore ng'a abasani bao bakonya gokobori ng'a ore sure mbuya ore ng'aki orakore gose ng'aki ogochikoirera amang'ana aiga kero bote bung'e stage nere wakorire college boka kwagraduate nane bado nore aye bono you are unmarried ngenyorora abantu abange tari ng'a atabwati muntu nabwate lakini bono gagochikorengereria ebinto atagete goikera motu kwanyora taraba ready gose ase enyomi iga kwanyora ere iga atagete ara for example okorire school atagete anyora egasi either gose agachera abaibori baye gose arabeka ebinto biaye buya amanya gose ase enyomo omusubati ng'aki kia omusubati arateba ng'a bono ninde ready ase enyomo kero wakorire school 24 25 aino omonto wakorire school aino omonto omonene omaete ekiya na ekebe aye nyomu ase abaiga ekegori eki gia Gen Z okorigereria abange bari baikire paka 30 ekero okorigereria abange mbatageti gotarera amang'ana aiga aye enyomo ninki okagerete kerachi gotoria basa baiga inki kerachi gotoria ekegori eki kia bono rinde ase amotuko nonye 2050 etokeng'a ntobwate at least abaibori mbararoro ntobwate couples bare omonto ararigereri babe buno mobweka nomuya kero omonto
utaranyoma kuigete miaka 30 guchiguru ngioganyete nyoine bukungo tebere ebukungo tebere abana bakonyoru ani abana bakonyora soboke bwabo niko bakuba ngaini bana wikire 35 lakini 30 na bantawa 35 bana go konyom wanyomiri ko bate miaka 35 35 ngo ikore menopause abana bari ngo uranyore 45 menopause 50 okay bana go konyom ko bate miaka eyu nyonya na abana go chikonyora bakoma bijenge wana bantu bakonyora abana baraba keretira demo mwana bate miaka 14 anyomo anyora abana lakini ngonyorora mwana mukonyoriro mwana taringa naso kwanje kwaye lakini abandi mbali ba wanje asinge njukani gweke na ndoge kolire bona igo uyanja bona njengo ngo in college abantu abasae Mbio mona kiagira ntutiti gosoe topic ya Bible anto gutaka gukona mangana ya Bible at this age ikiagira na ubamanyite ikigendete turagenda se mutima konke tukwira na tuchia kurigereria legati ye bintu bire bitatu bire twatigeiri ase ugukina ku mwana munyaroka wase umusubati Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chichi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentere nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri kuririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchurigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simu gweterase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Karibu sana na ndo mwancho murigeria kera tuligetie gocho gukora ase ensemo yiga ya gatatu y'umuroberi wetwane ya getembe na nekero ndo chinga twikire ase ensemo yo kurigereria igoro yo ukurigereria ensemo ye kanisa na boigo ase obugima bw'omwana omwanyaro kumusubati
gwata maroro musibati oberika gwetera mange na woigo oikire miake yega bono yenyomo spiritually usiekero kurigire kwa sense mo ya religion kanisa njoro nyara ukwanira kero montari meye kanisa atakire kunyomo aino muntu guche kanisa rangiria abantu tutei tutupime bitenge uso turangiria omuchere asinge njibona enyangi yo kare kanisa of course nyonya mora achugo sumbuana tego pamono asinge njina abantu be kanisa momeitekere ke kokonyora mwatori misunderstanding na bomu gusaba Nyasaye nere na bago bayigwa musaba abakonye lero nyangi nchiri nyingi aseki abantu abangateje nyangi no ko west chibese gose kwanyora abantu bakorire nyangi rero mambi batiganire bono rinde ekibakorire te nyangi rinde abantu abangi nabo ba Davin wate banga ekero mo umeranire mukore nyangi gasege Kristo kero kende mechando na bera chigokea lakini kwanyoranga abantu bakorire kubwatana una kwageteba matukabire myake bere tatu obakoranire nkiyo muchando ngayo churwera emichandero nerororo tugukana nabo konyora mwagosandire nyumba igari lakini bono inwe asinge njumo abantu muri abantu bikanisa nabo mogo solve igenteke kuse onyege ko basinya nabo mukurangiria abantu ba tenenere bikanisa baba kwanire okay asinge njo nonya batenere bikanisa tinde gitiko ko sona na kanisa Christian kwa bere minari kwesa wakorete skuru myake bere tato yarira kwanyora wachakire gutumirwa abairigete batete ko gusigana uyo gwate kerengere rikitate nekyo kwirira no musibati nakyo koigo ngo feel ore bobe ngo iwore yani ayo buna self wati yawe iranire ense nande kero konyora gwachakire gutumiru chisigani gujamino ngweburi uri na maswali amangi ngweburi uri naki igo bono ibarora tinkonyara kwerigeria omonto ntibeka gose igo bono ndo mube mono mpaka naikira senkurikiria omonto maswali na amangi lakini nkoikirere stage kero bono barorire nga wasinye bono wasinyire pia yani umeshindikana kabisa ndio sasa hiyo kitu inakuja na nabo konyora nkwarenge style enjira kite kero kwa ngomoke wono gwekire enjira se ubugima buiga ubugima bwa brazil bugutumira chikona wono ubugima bwa gutumira nande kwanse kigo chikiareta problem ye chisigani kero kwa nyori usino munyaruka ore nyumba ubata abana usemba tatu yani bono kero muntu akoranga aya bono wigiro mwelyo kwanyora wachakire gutumira chisigani umuntu agoikaigo umuntu okurusoba ari naro utagito musubati nero rende bagota ichara rinde yo na rero kitayeto umuntu oteba sawa munyaruka kubori ngo mumuro ninkiare wate bungani garo mo batanjiti gukwana mwana kwanyora umusubati wiga otebiri ujoiga musubati nari nkagari bonari tigangende mukwanire kwanyora umusubati wiga uchire gusotomira umuntu guchamino acha kugukwanira ono wokumubori na kingi kyagera kwa chasende teba wonda ochaga kweresere bintu biri aruchi wono mete no gwata bana kayo gucha kuira bana baiga usinaki it's even bad kero kwanyorire wasiganiru embera it's bad it's actually the worst thing that can happen like muntu otimu maiti okay estiga kero wasiganiru muntu ore moyo it's a bit better kubwa kero ko tabi kubono tote tukukusikanira embera uchikorosike sa why asinge njimbu ata abana pero bona abana abaige na bunko irali ngaba chikorosike sa kwaso muntu kwete nje nko advocate such things should not happen ando mete tari wancha asinge chongo nororenga no nyine amate yega yo muntu yo mungano yo sirete onororenga mbaga netie abantu abana bararuka abaya lakini rende eyo nengana tutana kwanera yes pressure kurwa society nko lead to that kwanyora usiku hiru pressure yani kero muntu akoroche buna aine burden ya society
aye bono Obantu nosigane konyorerwa ogende soko. bono kwanyora omonto oyo iga osoire ase enywomo yari engembe ase eng'encho mokoete ki momobekerete pressure enyinge momwetibaga airikeri omonto atagete gose ameke decision yaye inu bono mwamomekeri decision ochire ase enywomo eywo oberire gose emeti enye ebere etato basinyanire chinene na omosacha oyo iga omosacha oyo iga nere oranyore ekiagera tagasiganeriwa omonto oyo iga nakiri atabwate engiya gose chimbwe chiaye nchiarenge engiya wanyora omosacha oyo iga wakire omosubati oyo iga omoitire gose akona komotesa rioka ria okogenda komoita gose oite abana abo batai numori bane nebirentane gocha bwonega bono kwanyora nene egento ekio ngona kogechikera omosubati oyo iga omosubati oyo iga nabagochaka koimokia aimoki nonye egetambukero kia ogoita aite na abana abe gose nere aite enyomba engima mpaka omosacha bono kwanyora ebinto binde biari gochi gotangeka biakorekanire. Julia, nase ensemo ya mental health y'omosubati bono omosubati waikire kwanyorire ebitango nebingi toraikirania amarorao kwanyora chi relationship chiangire besa nchiyo kire gento ense nigegendete kogenda yatebanga reverse ebinto bigendete kogenda reverse ose anti-clockwise ase obongo bw'omosubati naki oranyare ko handle your mental health obunche oso onjondo chomosubati abonde tego kole kwende Julia kara nkoko iraninde na nekiro tukorigereria aigase mental health enkagirete nga mwensira murache gosange birengereri bene ekiagere yenero ya bere omochando monene kigima ekiro konyoranga omosubati waikire chindoto chao nchiraroro gose wasoira ase enyomo emechando yasoire waika chinga kichinde konyoranga kwabeire a teenage mom emechando yabe menge ebinto byaba konyoranga yani obongo bwawo mburi konyara ko relax ekiagere ebinto nebinge bigendera taso bwima bwawo I think gabo no murachi gosanga ase chitageka chinge chirebosio ende tonyare gocha kogeseka Julia. Yes ngota mental health ye kwende ya abakugu osaba subati ere very important because omokungu nere the household and nere kupori the household norochi if the mental health of the new woman iko sawa the ego salia ya kero monto sindio so Generally, aba kwende mbako netiko give to the pressure of the society about marriage so much because I think personally marriage is a choice, no roche. I don't think it's compulsory kila mtu olewe, unaona. Yes, it's not a necessity. Na si kitu mtu anafaa kukupressure na akwambia lazima uolewe, unaona. If you feel mimi niko sawa na bila kuolewa, be that, unaona. Mtu asikupee pressure. Na kwa una feel kabisa ukiolewa uko sawa, wewe tafuta mtu akuoe, acha kupea wengine pressure because you want to get married. Labda huyu hataki kuolewa. Na boigo oboseme ocha saba subati neki yani okosomia abana abanyaroka ya abana tubona tosomia abana abanyaroka ngati it's not all about marriage, you see. Tubate dreams, life is not all about marriage, we have dreams. Again tongero watete kopa ko omonene koro monene chi dreams inchirote te kwa accomplish. Marriage ifai kuwa the main goal, no it's inafaa kuwa part of your life, unaona. Lakini uko na goals, uko na a lot of things unafaa ku accomplish, so marriage inafaa kuwa a part of your life. Mmeona sana Christine, your mental health ogosomi mwana munyaruka anyomo. Okay. Tuchakiri ogosomi mwana munyaruka. Ogosomi mwana munyaruka sai ya stoikrete is not a matter of vocabulary. It's a compulsory thing. Educate a girl, you empower a community. One you go mwana munyaruka, far from the boy child, mwana munyaruka kero asomete. Inkorate abande we take a good example of the female leaders to wate moniga. Onye ndribata asomete, and actually as the positions of leadership they are doing even much better kwa umusacha. Toire example kia Anne Waiguru. Anne Waiguru is a governor. Lakini magendera akolire even male governor te wikera. Yeah.
bono kero kwanyorire omwana omunyaruka inche egento ndatebega omwana omunyaruka tiga airwe skuru by fire by force yani injire ndete iyo ntori kweberani in terms of educate omwana omunyaruka omwana omunyaruka no yugwe community apelekwe shule asome and in terms marriage marriage tari to come to pressure ya marriage because there are so many things in marriage and marriage is not for the faint hearted tiakolazimisha omwana ganyu omonya tatageti tinga kicha chiweka ngombora aba strong enough ko umete marriage is overwhelming marriage comes with a lot of pressure and a lot of needs one to kuchako te umwana or independent an independent lady aende ko stay at home wife mutakosana au kuburi na ile tu skuru nja kabera nyumba ko siberi ti suguri na kowera koroseria ndaye I need to work I need to do this one bwanwa ebintu binde muri goikerana tigo monta make decision chae ereweka at their own pace at their own time to get married in terms marriage tari necessity na mental health bono yomo nyaruka umusubati umongina ubwata abana urese family umongina ubwata abana banyaruka yakora abana banyaruka buna chiombe ninga bono abana banyaruka mbwate iga batano iga chine chiombe ange 60 chine chiombe ange 60 iga mbwate 50 iga mbwate ye chiombe ne tigari bono uchagete kwakira abana baiga yani unaona uko na mali in human form but tu kumanyanga the same person oyo igwakirete isa kunywa mugana bongo uno ni chirigwe 20 akisoma atakuja kukusaidia weta 20,000 ichotagete ono tiga korra abana banyaruka bune burden ya subu chiombe tiga kubara buna oyo igwikire myaka 15 iga tiga muligeri musacha munyombe tiga omwana in fact bagote aho motere magotenga omwana no omwana na bu moiseke na umumura treat the children equally tiga ko cha ko omwana omunyaruka as a benefit yoka mbona sana Davin amangana yoko handle stress depression asi umusubati nje naringe gotebaiga abaibori muso abaibori abaswati tikabaikaransia abana babo banyare ko babako basomi kosiba batebereri neba baguchugosoa umwana omunyaruka ngwikira araswese nyomo amotebereri binabonete ko handle musachoe nyonyene kira mugoseire anya amoteibu nabonete ko muhandle tanyare ko bagakwirani musachoe nyonyo mugoseire amosomi bunabonete kumenya asinyomo na aboiga kero kurire asobugima abore bosio ribagali muswatendire rira chiko gose ribagali ago ase no nyinka urachi kutwara okay nje nari Queen College abana abanyaruka banyare ko baba bagosomigu bede omwana omunyaruka nero tigantebe nero urakonye sobo singe ncho konyora kero omwana omunyaruka asomete sobo nere at least intebe kanya umusachere nasoma era akorengereria omukungu oye na mwaye bona abana abanyaruka bagochigosomigu bachikokonye emichi menge gose ebinyoro ime enyore ngakero wakorire kurwa aba murabo no bale skabu kero kende abatata baba seno no baligerete mbategerete muna mugerende tukukwana igo kumura batacha sabe murende sana kero togendete gote bumwancho murigereria buna omwana no mwana korenderi tukuri rero twarara yarenge bya turigererie omwana omunyaruka buna gokina naki egati yebintu biri agwetera ango ntomenta yande buna bono naki omo abasubati abange birengere byabo gochasa mutukare bose obire nabo ibona kibarachi konyara ko handola mungana buna bono ayichinyomo nebintu binde bingi korenda singencho yibiro mwancho murigereria no turachiko tenenera bose no turachiko kolense moyiga yetwa twarengenere Julia Christine na boigo Davin na nekero onguko manyanga ase chinga kechiga mwancho murigiria ekero national prayer breakfast egenderete ari ase umubagani o Safari Park eme yomocho Nairobi ni gonande ekero tokugenda usekera turachiko kuri murobere kwetwani
orachikonyora omoroberi oyo asembio eyomo ase eyemo omorai bwense nabo igo igatia abarai abange banyari gwikirana ase chinsemo echo nandi nochikonyora ayo na torachikoba togosanga naye eyemo ase eyemo chingoroka Matilda baigwa na bonsi bali bene kiaya iga kwanyanyora ase enchera enyikirano na barabo nabairaneirie mbia mono kurene ase chitageka chinke chirebusio ntochokoira masemo goikari ase omochio Nairobi omobagane o Safari Park ekero masabo abene agenderete negati yabaraya banne kurwa aime ya serikali yense ya Kenya. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere